هفته با آبان روز کوروش خجسته با ماهستیم. چقدر با شکوه، چقدر زیبا، چقدر امیدوار کننده. در سراسر جهان هموطنانی خودشون رو آماده میکنند که روز کوروش رو گرامی بدارند. اون چه که دیدید شاه پرک عزیز در منزلش سفره کوروش رو پهن کرده. ای عشق، همه بهانه از توست، من خاموشم این ترانه از توست. آن بانگ بلند صبحگاهی وین زمزمه شبانه از توست. درود میفرستم به هموطنان عزیز. 5 نفر نخست همکار عزیزم، معاون جنبش ملی ماهستیم بهداد جاویدان، جناب امیر، خانم شهلا، آقای نادر، ماهستیم 2537، ادمین های محترم سهراب صادقیان، کیان ماهستیم، ارسلان فرهانی، کوروش حقیقی. تشکر میکنم از رؤیا اردکانی عزیز که استیکر نخست رو افتتاح کرد و همینطور مهمانان عزیزمون زری خانوم، نیک نژاد، الی جان، داور عزیز، روز مروت، خانوم ژینوس و بیش از نزدیک به 400 نفر که از اکنون در کانال یوتیوب شهرام همایون 2020 هستند. بریم آقای کاوه، سایت مردم ریپورت .net، پدیده خوشه‌های خانوادگی مبتلا به کرونا در ایران. رئیس انجمن آموزش پزشکی ایران: در حال حاضر جزء کشورهایی هستیم که شرایط خوبی نداریم. در ایران 2942 مدرسه عشایری فاقد آبخوری هستند. 700 مدرسه سرویس بهداشتی ندارند. در گفتگو با یک مددکار اجتماعی، پدیده هولناک خودکشی کودکان و نوجوانان به دلیل فقر. سایت مردم ریپورت دیشب همزمان آخرین مناظره آقای ترامپ و بایدن رو پوشش داد و بسیار هم خوب بنده خودم از طریق این سایت دیدم برنامه رو. خانم رخسان گنجی هم دومین استیکر رو خریدن. قدردانی میکنم از دوستانی که به حمایت از برنامه 7 آبان برخواستند و بیش از 70 نفر با خریدن استیکرهای $100 ما رو یاری دادند. امروز در ساعت نخست ما همکار عزیزم خانم رخسان گنجی رو داریم و به دیدار یک شخصیت برجسته آمریکایی، یک ژورنالیست، تحلیلگر، یه آدم عجیب، یک کتابی نوشته مدت‌ها پیش و تمام لحظه به لحظه این روند انتخابات آقای ترامپ و بایدن رو پیش بینی کرده. پیشگو هم از تحلیلگر و پیشگو هم هست. متیو عزیز خیلی متشکرم، اولین نفر به صندوق کوروش امروز و تعداد رو رسون به 71 نفر. متیو جان عزیزم سپاسگزارم متیو. خب برویم و یادآوری کنیم کسایی که هنوز عضو کلاب خصوصی کانال یوتیوب شهرام همایون 2020 نشدن، امشب 3مین بخش برنامه رو فقط اعضای کلاب میتونن کامنت بگذارن. اگر تا حالا عضو نشده، ما $5 بابا، $10، $5 هر چی، برید و در کانال یوتیوب شهرام همایون 2020 و اونجایی که نوشته جوین کلیک بکنید، بقیهش رو خودش بهتون یاد میده. امروز با معرفت ها لایک میکنن یا حتی دیسلایک میکنن، بی معرفت ها فقط میشینن نگاه میکنن. اما دوستانی که در یوتیوب هستید، ما باید یک کمپین افزایش سابسکرایب ها را بندازیم. کسایی که تو کانال یوتیوب هستید و هنوز سابسکرایب نشدید،
لطفاً بروید و سابسکرایب بشید. یکی اسما رو امروز کنترل میکنم ببینم کیا عضو سابسکرایب نکردن، وقت میفرستمشون تای کلاس، پاهاشون رو بالا نگه دارن و تنبیه بشوند. خب آقای کنت تیمرمن به همراه رخسان گنجی عزیز. مستر تیمرمن, good morning, how are you? I'm doing very well. How are you, Mr. همایون? Thank you. رخسان گنجی عزیز. درود بر شما. درود بر آقای تیمرمن. Good morning کن. خانم گنجی، به عنوان یک ژورنالیست میخوام تبریک بگم به تیمرمن به خاطر کتابی که نوشته و تمام رویدادهای انتخابات رو پیش بینی کرده و این واقعا جای تبریک داره. به نظر من یک اتفاق بزرگه. Well, Mr. Hamایون says, Ken, that he'd like to congratulate you about the election heist and how you've foreseen what's happening and what will happen, we'll see, during these elections. And he says that you really need to be congratulated for doing that. Well, thank you. That's very kind of you. I appreciate that. خیلی خوب. آقای تیمرمن، مناظره دیشب رو دیدید؟ میخوام یه تحلیلی از مناظره دیشب از شما بشنویم. He wants to know, obviously you've seen the debates last night. He wants to hear your take and analysis on the debate from last night. Okay. Well, first of all, I think Trump did much better than the first debate. And this debate was actually fun to watch. It was a good back and forth. It was successful as entertainment. As politics, I think the president scored some very important points. To me, the best moment was when he turned to Joe Biden and he said, Joe, it's because of you that I ran for president. It's because of professional politicians like you that I ran for president. That's the kind of thing that really resonates with the Trump base. I'm not convinced that he won any new voters to his side, but he certainly did not push anybody away, and that was important. خب آقای تیمرمن میگن که actually این دفعه خیلی بهتر انجام داد آقای ترامپ این مناظره رو و خیلی جالب بود نگاه کردنش. یه مقداری حالت انترتینمنت، حالت چیز داشته، چی میگن، تفریحی داشت و این عقب و جلو کردن سوال جوابا بینشون خیلی جالب بود از لحاظ نگاه کردن. ولی بهترین موقعش برای که آقای تیمرمن دوست داشتن اونجایی بوده که آقای ترامپ به آقای بایدن برمیگرده میگه من به خاطر سیاستمدارهایی مثل تو بوده که آمدم و برای رئیس جمهوری خودم کاندید کردم دفعه اول که با سیاستمدارهایی مثل تو مبارزه بکنم. And then he got two very important things on the record, is that he got Joe Biden saying on the record that he was not against fracking, right? Whereas during the campaign, he had said he was against fracking. And then he also got Biden to say publicly that he has never, ever taken money from foreign entities or done any business deals with foreign companies. And I think in the coming days, we are going to see the emails that prove that is a lie. I'm a little bit confused with the tracking bit. What is tracking exactly when they're talking about the tracking? Tracking? What did you say? The first part of the Biden, he got Mr. Biden on which I didn't hear the fracking, hydraulic fracturing. Oh, fracking. Fracking. Right. Okay. I thought you said tracking. Like, no, what no, is tracking? Fracking. اوکی. درباره چیز هیدرولیک صحبت کرده بوده، گفتی اونجا بهش گفته که درباره فرکینگ تو صحبت کردی و بایدن رو رکورد گفته نه من صحبت نکردم، در حالی که بعدم وقتی نشون دادن تو فاکس نیوز کلیپا رو نشون دادن. بعدم چیز دیگه درباره ایمیل های پسر بایدن و پول نگرفتن خودش بود که وقتی ایمیل ها در بیاد خب این در میاد بیرون که گرفته بوده، بنابراین اونجا مجبورش کرد که اعلام کنه که من پول نگرفتم. حالا که این ایمیل ها بیرون بیاد خب بیشتر معلوم میشه که آقای جو بایدن چقدر قاطی بوده توی این جریان. اوکی sorry I couldn't hear you on that first. دیشب آقای ترامپ یک جمله گفت به آقای بایدن که به نظر من خیلی مهم بود و اون این بود که شما 8 سال تو کاخ سفید بودی، آدم دوم کاخ سفید بودی، چرا این ادعایی که میکنی تو اون 8 سال در این جهت قدم ور نداشتی؟ نظرت چیه؟
تیمرمن. Mr. Hamایun says that he also mentioned a very interesting point to Joe Biden, that you were in the White House as a part of the administration for 8 years. Right. You didn't do all of that, the things that you are claiming you want to do now. So why didn't you do them during the past 8 years? So Mr. Hamایun wants you to know, to tell people, the audience, what your take is on that. Well, I think you're right to point that out. It's a very powerful argument. It's kind of like Joe Biden working on your car for the past 47 years. And he hasn't fixed it yet, but he says, just give me another 4 years and I'll be able to fix it. میگه که دقیقا همینه. متاسفانه من سرصدا اینجور شده آقای سینم چرا امروز صدا مسئله دارم. میگه که یکی از چیزایی که ازش پرسید گفتش که بله من درست میکنم. ترامپ گفته که تو 72 سالی که سیاستمدار بودی درست نکردی، چطوره که الان میخوای درست بکنی این کارو؟ بله مطلب بسیار مهم بود. خب اما در مورد ایران، آقای بایدن وقتی که مجری برنامه گفت راجع به دخالت ایران در انتخابات آمریکا، آقای بایدن صراحتاً گفتش که هر کشوری و به خصوص اسم ایران رو هم آورد، گفت ایران تاوان این کارش رو پرداخت خواهد کرد و ما اون رو به اصطلاح مجازات میکنیم. اما آقای ترامپ دیشب از موضوع ایران خیلی عبور کرد و جز یه موردی که خیلی خفیف بود هیچ اشاره‌ای به مسئله ایران نکرد. آیا شما می همچین حسی داشتی؟ Mr. Hamایun wants to know that last night on the issue of Iran, when the moderator asked them about Iran, Mr. Biden and the meddling in the elections, Mr. Biden said that yes, they will have to pay for what they're doing. But it seemed to Mr. Hamایun that President Trump went very lightly on the issue of Iran, and he didn't really emphasize on it. Did you have that take also, that he kind of brushed it aside? Yes, but you know what's far more important, I think, is Biden's position on the Iran deal, and he's made very clear that he will return to the JCPOA, to the nuclear agreement, which will essentially allow the regime to build nuclear weapons, and it will throw them a lifeline by lifting sanctions. You should see the way that Rouhani and others in Tehran are behaving in this election. They clearly are terrified of 4 more years of Donald Trump. I think they believe that their regime will either be forced to make an agreement with Trump, which may be why he was going lightly on them, or they will simply disappear because the economic catastrophe inside Iran today. So I think that's the most important thing there, is that Biden is absolutely the candidate who is favored by Tehran. He has said that he will be, go back to the Iran deal and lift the sanctions, and I think this would be a catastrophe. خب میگه که منم دقیقا همین احساس شما رو داشتم آقای همایون، ولی بایدن بریم اول رو پالیسی بایدن روی ایران نگاه کنیم. بایدن 100% میاد و میره به طرف برجام، تحریما رو برمیداره و با جمهوری اسلامی سازش میکنه و این چیزی که در داخل ایران میبینیم که روحانی و دسته داخل ایران دارن حمایتشون رو پشت آقای بایدن به همین دلیل میدن. آقای ترامپ الان نمیخواد فشار بیاره روی ایران، برای که امیدواره که اگه وقتی اومد سر کار بتونه با اینا بشینه مذاکره بکنه و اونا میدونن که اگه که ترامپ ببره مذاکره بکنه وگرنه از بین میرن. بنابراین من نمیدونم، من یه سوالی برام اینجا پیش میاد، نمیدونم حتما برای شما هم پیش میاد، بپرسین شما. بله حالا تو میخوای سوال خودت مطرح کن. If by President Trump kind of taking it easy on them and hoping to strike a deal, we spoke about this last time, but right. This is what really disheartens the Iranian community and worries all the people who are voting for him on the issue of Iran. So let me make this clear. Let me make this very clear. First of all, Biden is a paper tiger. When Biden says he's going to make Iran pay a price for interfering in the election, that's nonsense. He's not going to do anything, and everybody knows that. Trump knew that. It was not even worth Trump's while to respond to that because it's such a ridiculous statement. Here's what Trump did, and he did it immediately.
He did it immediately. Number one, look at his actions. He sent out the Director of National Intelligence, right, Ratcliffe, to tell the world about Iranian cyber interference in the elections. And this was run by the IRGC, by the Sepah, Pastaran. So that's the first thing he did. He exposed the bad actions of the Iranian regime. And then yesterday, the same day as the debate, the Treasury Department put new sanctions on 5 entities that are associated with the IRGC and this election interference attempt. So Trump doesn't have to talk a big talk because he does things that are big. It's kind of like, Teddy Roosevelt used to say, speak softly and carry a big stick. We don't normally think of Donald Trump as speaking softly, but in this particular case, I think he's speaking softly and carrying a big stick. اوکی. آقای تیمرمن میگه که آقای بایدن یه ببر کاغذی که الکی خورناس میکشه و میگه من با ایران این کارو میکنم اون کارو میکنم، در حالی که همه ما میدونیم که نمیکنه این کارو و با اینا سازش میکنه. ولی آقای ترامپ برعکس، من پرسیدم ازشون که این که میگه نگوشیت بکنم، خب نگوشیت چی؟ ما ایرانی‌ها که داریم رای میدیم میترسیم فردا بیاد با اینا سر میز مذاکره بشه. آقای تیمرمن میگه که اصلا و ابدا شما نباید نگران باشیم، برای که همین دیروز کاری که آقای ترامپ کرد در ضمنی که اینو داره میگه، آقای راتکلیف که چیز امنیت ملیه که آمد و سخنرانی کرد و از طرف دولت امریکا گفتش که اینا اومدن توی انتخابات ما دخالت کردن، پیروز اومده این برای دولت ایران اینو داده. دیروز که آقای ترامپ دیبیت داشته و مناظره داشته، تریجری دیپارتمنت چی میشه که سانکشن داده، فایننس، I don't know the Persian word، اقتصاد، تریجری دیپارتمنت آقای اوباما میگین چی میشه؟ فایننس که پول و اقتصاد، خزانه‌داری، جانم؟ خزانه‌داری کل، خزانه‌داری امریکا، بله درسته. خزانه‌داری امریکا میاد و سانکشن میذاره رو 5 تا انتیتی مال سپاه پاسداران. بنابراین میگه که آقای بایدن ممکنه خورناس بکشه، ولی آقای ترامپ مثل تدی روزولت که گفت یواش صحبت کن ولی کارتو بلند بکن، اینم آروم داره کارشو میکنه و شما باید نتیجه کارشو نگاه کنید. خب امریکایی ها 3 گروه هستند. گروهی که پای ترامپ وایستادن، گروهی که پای بایدن وایستادن و گروه سومی که تعیین کننده سرنوشت هستند و مردد هستند. آیا این تقسیم بندی درسته؟ اینو بگو تا من بعد سوالم مطرح کنم تو این رابطه. Mr. Obama says, as far as I can see, there's 3 groups. One group that supports the president, the other who supports Biden, and there's a group that's undecided. Do you agree with who's going to make the future? Though that undecided is going to be the one that swings which way it turns. Do you agree with that assumption? Of course, yes. And but the number of undecided people is getting smaller and smaller and smaller and smaller. We already have something like 1/3 of the electorate that's gone to vote, 50 million people. And I guarantee you, those are people who have made up their minds. So they voted either Biden or Trump. And I can also tell you that unlike previous elections, I have just seen and heard anecdotally here in Florida where I live, there is a huge Trump turnout in early voting. Normally Republicans don't vote early, but that's the key to understanding Trump's strength. His strength is not just Republicans, but it's Democrats and independents who support him. I'm going to give you a very important fact now. Ronna McDaniel, who is the head of the RNC, put out information last week which is absolutely critical. She said at Trump rallies, and they know this because they have everybody has to sign up, so they know who the people are. She says at Trump rallies, 36% of the people who come are not Republicans. They are 24% roughly are Democrats, and the other 12% or so are independents. And at each Trump rally,
you have a whole section, and there's a big sign up there that says Democrats for Trump. That is Joe Biden's biggest problem. Does it work the other way also or not? No, you have the Lincoln Project, but they're tiny. It's the elites in Washington and New York, and that's it. اوکی. آقای تیمرمن میگه دقیقاً آقای همایون درست میگین، ولی اون بی تفاوت هایی که شما میگین، اون قسمتی که بی تفاوتن نمرشون کوچکتر و کوچکتر میشه و برعکس انتخابات گذشته الان آردی 1/3 کسایی که باید رای بدن، یعنی 50 میلیون آردی به خاطر که زودتر رفتن رای دادن. و از اونجایی که آقای تیمرمن تو فلوریدا زندگی میکنه، میگه من پولای فلوریدا رو که میدونم بیشتر اون عده‌ای که تو فلوریدا رای دادن برای ترامپ رای دادن و معمولا ریپابلیکن ها زود نمیرن رای بدن، همیشه تا دقیقه آخر وای میسن رای میدن و این خودش نشون میده که خیلی چیزی. بعد میگن که رئیس ریپابلیکن چیز که مال جمهوری خواهاست، سازمان جمهوری خواهاست، که گفته که توی این رلی هایی که آقای ترامپ میاد 36% ریپابلیکن نیستن. یه عده‌ای هستن که دموکرات هایی هستن که به نفع آقای ترامپ دارن رای میدن، یه عده‌ای هم هستن که هنوز تصمیم نگرفتن، یه عده کوچیکی هم هستن که تصمیم نگرفتن. میگن حتی تو این رلی ها میبینی ساین میگیرن دموکراتس فور ترامپ. پرسیدم خب اون ور چی برای بایدن ریپابلیکن ها؟ گفت خیلی عده کوچیکی هستن، یه عده الیتای واشنگتن و نیویورک هستن که با ترامپ مخالفن که این کارو میکنن. دیشب آقای بایدن اکثریت آراء 4 گروه رو از دست داد. اینو ترجمه کن تا من بعد بقیه سوالو مطرح کنم. جواب نده، فقط دیشب آقای بایدن Hamایون says that his take is that Biden lost 4 groups, 4 the separate groups last night. He's gonna give me the الان میگم اون 4 گروهشن. Okay. 1. اکثریت کسانی که در مسئله بیزنس نفت و گاز هستند. درسته؟ The first group he thinks is the oil and gas industry. Absolutely, 100%. Okay. 2. And all of their voters in Pennsylvania, Ohio, and Michigan. میگن که 100% درست میگین و تمام رای دهنده ها در پنسیلوانیا، اوهایو و میشیگن. میرسیم به اونا. 2. پلیس، خانواده های پلیس و مردمی که به امنیت داخلی خیلی اهمیت میدن. The second group he thinks is the police, their families, and those people who care for the security of the community. Yes, absolutely. درسته. بخش مهمی از کسانی که در بیزنس وال استریت هستند، تو کار سهام هستند. به طور قاطع ترامپ برگشت گفت اگر بایدن رئیس جمهور بشه سهام سقوط میکنه و بایدن جواب خوبی نداد، اصلا جواب نداد به این مسئله. The other one is the Wall Street group, the stockbrokers and the people who invest in the stocks, because he said that if Biden becomes a president, stock market will crash and Biden couldn't do a good comeback at that point. There I agree less with you because I think Wall Street has shown that they are so corrupt that they will survive no matter what happens. And they have, by the way, been one of Biden's biggest donors. میگن اینجا یه ذره باهاتون همعقیده نیستن، برای که اینا یکی از بزرگترین کسانی هستن که دونیشن میدن به بایدن و انقدر وال استریت کثیفه و فاسده که اینا هر طرفی رو چیز میکنن، ولی الان بیشتر حمایت از بایدن. وال استریت 2 تا گروه داره. یک گروه کسانی که سرمایه‌داران خیلی بزرگی هستن و یه توده عظیمی که تو خونه‌هاشون نشستن با 30-40 هزار دلار بازی میکنن و اینا تعدادشون خیلی زیاده. اینها دیشب با شنیدن این جمله از آقای ترامپ که اگر بایدن رئیس جمهور بشه سهام ریزش خواهد کرد، این سهامدارای ریز، نه اونایی که توی نیویورک نشستن، اینها به وحشت افتادن و رأیشون عوض شد.
من راجع به این Mr. گروه Hamayun هستم. says, I know that Wall Street is divided into two sections. One is the elite with the big money and the big companies, and the other one is people like us who sit at home with small amount of money that we've invested and we watch it on a daily basis. He is pointing out to that group that is going to be really worried about their small investment. Absolutely. There you're absolutely right. You're talking about the small investors, people like me, people like you, people with their 401ks. Absolutely. Those of us, and there are lots of Americans who are in the market, are very, very worried about a Joe Biden victory. Yes. میگن اینجا که کاملا با هم عقیدم کسانی مثل من و شما و اینا که 401k داریم یا اینوستمنت کنیم با این موضوع خیلی نگرانیم که بایدن بیاد چی میشه. چهارمین گروه اسمال بیزنس ها هستن، کسانی که دارن از کمک‌های دولتی بهره مند میشن، وام میگیرن، کارگراشون دارن از دولت پول میگیرن و مغازاشون هم باز کردن. آقای بایدن، یعنی ترامپ بایدن رو تو موقعیتی قرار داد که اسمال بیزنس ها این معتقد بیاد شما باید همه تعطیل کنین و این بیزنس هایی که 2-3 ماه تعطیل کردن خیلی لطمه دیدن و الان با تصمیم، یعنی ترامپ میگفت ما باید شهرها رو باز کنیم و بایدن رو تو موقعیتی قرار داد که میگفت باید شهرها بسته بشه و اسمال بیزنس ها به وحشت افتادن از این حرف بایدن. Mr. Hamایun says the other group, the fourth group, is the small businesses who've taken out SBA loans, who've had to shut down, whose employees are getting unemployment. And when President Trump points out that if Biden comes, small businesses, a lot of you guys have to shut down. This is going to be an alarm for these guys who are already hurting because of the pandemic and had to shut down. That what's going to happen to the future of their business if Biden becomes the president. Absolutely correct, and I think that's a brilliant analysis, Mr. Hamایun, about those four groups, and I completely agree with you. I think Biden has a very hard time winning any of those people to his side. میگن به نظر من شما خیلی تحلیل خیلی محکم و خوبی انجام دادین، بهتون تبریک میگم و این 4 گروه 100% بله بایدن از دست یعنی میده. اما یه گروه دیگه هم هستن که ترامپ تونست رأیشون رو به دست بیاره و اون بخشی از مردمی هستن که اینها نه به مسائل اقتصادی کار دارن نه به مسائل سیاسی کار دارن، اینا با حسشون زندگی میکنن. اینا به آدمی که مورد ظلم واقع بشه کمک میکنن و اینا توی این 3 مناظره و توی عملکرد رسانه ها دیدن که همه این مناظره کننده ها، یعنی این مجریان برنامه و سوالات، همه علیه ترامپ بوده و در نتیجه ترامپ به نظر من هوشمندانه این موقعیت رو انتخاب کرد، مظلوم واقع شد و با این مظلوم واقع شدنش تونست رأی آدمایی که با احساسشون زندگی میکنن رو به دست بیاره. نظرت چیه؟ Mr. Hamایun says, I want your opinion on my take of it, that a lot of people also vote with the way they feel about somebody, emotional voting. And during the debates, the past few debates, the moderators have been against President Trump. It's not been handled to his benefit. So he's been the victim in these debates in a way. And he's taken good advantage of this situation to win those votes over people who will pity the way that he's being treated unfairly and will go with their emotions to vote for the person who's not treated fairly. Yeah, I think there are many Americans who are deeply upset with the national media, what Tucker Carlson now calls the legacy media, meaning the media that's left over from another time. Right? They are very upset with them. They see them as an elite that's out of touch with ordinary Americans. What does the media in Washington and New York know about people who live in Ohio, who live in Illinois, who live in Michigan, in the Upper Peninsula, or in Minnesota? They know nothing. They don't have a clue what those people think. And that vote, the forgotten Americans, if you wish, is a solid Trump vote. That's what put Trump over the top in
2016, these were the people that Hillary Clinton, remember, called the deplorables. And all of us who were called deplorable, we were honored to be called deplorables. میگن که میگن اینجا درست میگی و اینجا تو مسئله رسانه هم هست و رسانه هایی که تاکر کارلسن بهشون میگه لگسی میگه، یعنی اینا که در گذشتگان بودن، رسانه هایی که رسانه بودن، نه مثل اینا که الان فقط میان شعار میدن و چیزای شخصیشون رو میدن. رسانه‌ای که مال واشنگتن و نیویورکن، مال الیتن، مال اکثریت جامعه نیستن، مال اوهایو، مینیسوتا، ایلینوی و درد اونا رو نمیدونن. و این همون آدمایی که 2016 پشت ترامپ وایسادن و ترامپ رو ساپورت کردن و خانم کلینتون اون موقع به این داره دسته که میدل امریکا، همه اینا که میگه من اوهایو، ایلینوی، میشیگان و اینا بودن، اون موقع گفتش آدمای دیپلوربل، یعنی آدمای به درد نخور. و آقای تیمرمن میگه ما با کمال افتخار به درد نخوریم و اون برچسب به درد نخور رو میگیریم و اون آدما 100% ترامپ رو حمایت خواهند کرد. فرید زکریا در CNN یک برنامه‌ای داشت، من دیدم و میگفت که پیش بینی میکرد که انتخابات وقتی 3 نوامبر برگزار شد، روز فرداش و پس فرداش ترامپ به عنوان برنده آراء حضوری مردم خواهد شد و شمارش آراء پستی ادامه پیدا میکنه و بعد که آراء پستی رو قرائت میکنن بایدن برنده نهایی خواهد شد و به این وسیله بایدن به کاخ سفید میره. تو با این نظریه چقدر فکر میکنی؟ نظریه چجوری بهش فکر میکنی؟ Okay, during one of his programs, Zakaria predicts that Trump will be the in the beginning, the elected official, but when they do the recount and everything, Biden will eventually be the winner of the actual election. What do you think of this scenario? This is the fear that many people have. And your book says that. And my book says that as well in The Election Heist. This is the fear many people have. This is why the Democrats have been pressing to change the rules of the election as they go along. You have many states where they have tried to prolong the counting of mail-in ballots. They want to be able to count the votes for a week, for 2 weeks, 2.5 weeks in California after Election Day. This is an open invitation to fraud. Everybody knows it. The Republican Party has pushed back in the courts, and they have won victories in Pennsylvania and in Michigan. But this is the real fear, that the Democrats will insist on counting and counting and counting and counting until they get the result that they want. But is it possible? How long normally do they have to do the counting on the mail? So normally it's 3 days afterwards. They allow 3 days for the mail-in ballots to arrive. They are supposed to be postmarked, in other words, stamped and marked by 7 p.m. on election night. But the Democrats are changing the rules. They're trying to prevent that requirement for a postmark. And once you have no requirement for a postmark, they can just keep on inventing ballots, pulling them out of boxes and printing them up and filling them out. It's total fraud. It's an invitation to total fraud. خب آقای تیمرمن میگن که این چیزیه که من تو کتابم هم گفتم و ما ریپابلیکن ها میترسن از این موضوع، بلکه دموکرات ها دلشون میخواد که این کارو بکنن، دارن سعی میکنن قانون بگذرونن و باید قانون نگذره، بلکه اینا میخوان 1 هفته تا حتی 2 هفته بعد از انتخابات بتونن که ریکانت بکنن و این در رو باز میکنه برای اینکه فراد بشه، برای اینکه بتونن جلزنی بکنن تو انتخابات و هی این بالتا رو در بیارن، عوض کنن، چیزی که خوششون نمیاد بذارن جاش و
معمولش من پرسیدم چیه، میگن 3 روز بعد از انتخابات و بلتت باید تا ساعت 7 شب روز انتخابات توی پست انداخته شده باشه و تا 3 روز بعد از انتخابات میتونن اگه واقعا نزدیک باشه بدن که ریکانت کنن. ولی دموکرات‌ها دارن سعی میکنن که بکننش 1 هفته تا 2 هفته، تو کالیفرنیا 2 هفته و نیم میخوان و اگه این بگذره در باز میشه برای اینکه بتونن دخالت بکنن و جرزنی بکنن تو انتخابات. اولا امروز آقای ترامپ یه برگ دیگه رو کرد و اعلام کرد که سودان هم برای گفتگو با اسرائیل داره آماده میشه. به نظر تو این آیا به روند انتخابات کمک میکنه؟ و ثانیاً من فکر میکنم ترامپ هنوز یه چیزی تو آستینشه که تو چند روز دیگه ممکنه در بیاره. آیا اینا تو هم اینجوری فکر میکنی؟ Mr. Hamایun wants to know your opinion of today's developments about Sudan also coming to the table for the peace process, and if that will help Mr. Trump with the elections. Also, he has a gut feeling that within the next few days, President Trump has another winning thing that he's going to be presenting soon that will help his elections. What is your take on that? Well, Sudan is obviously a huge accomplishment. It's a very big achievement for this president, but nobody seems to care in the national media. This should be headlines. This is something that we have not seen since 1994 with Jordan, with the peace agreement with Jordan, but the national media doesn't care. They are determined to ignore any news that is favorable to Donald Trump and to play up any news that is unfavorable to Donald Trump. It's absolutely astonishing. We're living in an era of the end of the media. The media in the United States has ceased to exist. They have become the communications arm of the Democrat National Committee. And people see it, Very well, very well. میگن که یه اتفاق خیلی بزرگی این اتفاق سودان که از 1994 که در مورد اردن این اتفاق افتاد ما دیگه ندیدیم و اگه امریکا و رسانه‌های امریکا درست عملکرد داشتن امروز این بزرگترین خبر تو صدر خبرگزاری‌ها باید می‌بود و باید روش واقعا تبلیغات درست می‌شد برای که خبر خیلی مهمه برای دنیا. ولی متاسفانه رسانه‌های امریکا نشون دادن که راه خودشون رو گم کردن و دیگه آخر خط رسیدن. رسانه دیگه در امریکا وجود نداره. رسانه شده دست راست حزب دموکرات امریکا و این واقعا جای تأسف داره و مردم هم میگن اینو خوب میبینن. دیروز یکی از مخالفان جمهوری اسلامی در کانادا به قتل رسید، ترور شد، آقای مهدی امین و کسان دیگری هم مرتب تهدید میشن از جمله خود منتها من اهمیت نمیدم و هیچ وقت اعلام نمی کنم ایمیل های تهدیدآمیزی که میاد. راجب این چی فکر میکنی؟ فکر میکنی که این جریان دوباره جمهوری اسلامی به ماشین ترورش به کار افتاده؟ Mr. Hamایun says that yesterday we had an Iranian opposition figure called Mehdi Amin assassinated. This is the second person within the past 5-6 months in Toronto. And there have been threats to many, and also including Mr. Hamایun, that your life will be in danger, and many others, like the husband of one of the victims of the Ukrainian flight, also in Canada. So, do you have a feeling that the Islamic Republic's terror machines, who had stopped for a while doing this outside of Iran, have resumed their actions, and we have to be concerned about that? I think we all should be concerned about that. It's very serious. I know that in this country, law enforcement is taking it very seriously. There have been threats to Iranian Americans, especially people who have been engaged in opposition activities. And look, let me just appeal to everybody listening to this broadcast. If you have been targeted, or if you've been receiving threatening emails or phone calls or something else that you believe come from the regime in Tehran or people sympathetic to them, do not hesitate. Call up your local FBI office or call up your local police and tell them what has happened. Go on the record, make a statement.
And I can tell you, I've heard this from several people who have been targeted. The FBI takes this very seriously. They do not want to see Iranian Americans targeted here in the United States, and they will do everything they can do to stop it. So they need your help to identify the agents of the regime operating here in America. خب میگن که خیلی باید این موضوع رو جدی گرفت و باید جامعه ایرانی امریکایی مخصوصا کسایی که بر علیه جمهوری اسلامی فعالین سیاسی هستین این موضوع رو خیلی باید جدی بگیرین، مواظب خودتون باشین و اگر تهدیدی میگیرین، تلفن، ایمیل، هر جور تهدیدی میگیرین، از شما میخواد آقای تیمرمن که سریعا به FBI محلیتون و به پلیس محلیتون اطلاع بدین برای اینکه اونها کمک ما رو احتیاج دارن که بتونن این اشخاص رو شناسایی بکنن. شما کتابی نوشتی دوستان عزیز، آقای تیمرمن کتابی نوشته که الان میتونید به تو آمازون همین اسم تیمرمن رو بزنید کتابش میاد. Election Heist اسمش هست. Election Heist. Election Heist. بله تو آمازون الان برید مستقیما میتونید از آمازون کسایی که زبان انگلیسی دارن میتونن این کتاب رو تهیه بکنن. به نظر من خیلی کتاب جامعی است. آقای تیمرمن چجوری این چیزا رو شما پیش بینی کردی و فصل آخر این انتخابات بر اساس پیش بینی شما چی میشه؟ Mr. Timmerman, Mr. Hamایون is telling the audience about your book and that they can purchase it on Amazon. And he says it's amazing how you've predicted all of this. According to your take, how do you see the last chapter of this election coming up? There is going to be chaos around the election, around Election Day. The Democrats have already run their trial exercises, if you wish, with Antifa and Black Lives Matter. We've seen that already during the spring. These groups are going to come out in force to disrupt the counting of ballots. They're going to create chaos and violence in key states that have not been called. And I think they will try to disrupt here in Florida. They will try to disrupt in Pennsylvania, in Michigan in particular. And they may also disrupt in places like California and New York, where it doesn't make much difference because those states traditionally are Democrat anyway. But there will be violence around the election. Secondly, the media is going to be completely dishonest. And what I fear is that in states that Trump is convinced that he has won, they will not announce that victory, or they will call it fake news. So I think these are very dangerous times. I am very worried for our country. And I think we all should be worried and be vigilant for our country as well. We all need to be vigilant, informed, keep your eyes open, understand what's going on. Read my book so you can understand the plan of the Democrats, because it is really horrible. خب آقای تیمرمن میگن که روزهای خیلی خطرناکی در پیش داریم، هرج و مرج خواهد شد. این انتیفا و بلک لایوز ماتر که دموکرات ها پشتشون هستن و راه انداختن 100% از همون قبل از انتخابات و دوران انتخابات میان بیرون، جلوی شمردن رأی‌ها رو میگیرن. تو فلوریدا و تو پنسیلوانیا و میشیگن که مهمترین استیت ها هستن، حتی اگه آقای ترامپ ببره اینو اعلام نخواهند کرد. این رسانه‌هایی که اغلبشون با حزب دموکرات هستن و طرفدار بایدن هستن سعی میکنن خبرهای دروغ به ما بدن اون چند روز، و کالیفرنیا و نیویورک هم ممکنه بپیوندن به اونجا. و میگن که من خیلی نگرانم برای که روزهای خطرناکی در پیش داریم و متاسفانه رسانه‌هامون هم چون که چیز نیستن، آنست نیستن، نمیتونیم رو اونام حساب بکنیم. خیلی تشکر میکنم از مستر تیمرمن و امیدوارم تا قبل از انتخابات دوباره با ایشون باشیم. خیلی خیلی از حضورشون در این برنامه سپاسگزارم. Mr. Hamایون thanks you a lot and he hopes that we can have you one more time before the election, and he really thanks you for taking the time to being with us on this show. It's a great pleasure to be with you, and your analysis, Mr. Hamایون, was very good. I appreciated that very much. میگن که خیلی خوشحالم که باهاتون بودم و این تحلیلی هم که شما داشتید بسیار تحلیل خوبی بود و من خیلی خوشحالم اومد از این تحلیل. Thank you so much. ممنونم رخصان جان.
خیلی از شما سپاسگزارم. خب گفتگو کردیم با آقای تیمرمن، تحلیلگر، ژورنالیست و شخصیتی که سالهاست با مسائل ایران هم از نزدیک آشناست. آرمان آریا میگه خطرناکی جان، حالا یک سوال هم من از شما دارم، جریان این که امروز کروات نزدین چیه؟ تو رو خدا نگاه کن. مسئله مهم کروات نزدن. آقا یه روز جمعه است گفتیم حالا کروات نزدنیم، کت اسپورت پوشیدیم، بخورده حال هوامون خوبه. عرضم به حضورتون که شماره تلفن آقای شهباد امیری رو روی صفحه بگذارید. آقای شهباد امیری خیلی بی عنایت شدن به ما دیگه. شماره تلفن آقای شهباد امیری رو بذارین، این عکس بچگیاش هم برام فرستادن بعد رو صفحه بذارم. خب تشکر میکنم از بابک تنها، روز مروت، اسی علیزاده، ماهستیم تبریزی، رویا اردکانی، مگی، بهکام بختیاری، اما فقط و فقط آقای مسعود خان عزیز و یه دوست دیگری هم بودن، اسمشون چی شد؟ خب اجازه بدید اینجا رو نگاه کنم. متیو عزیز و مسعود نازنین تعداد استیکرهای 7 آبان رو به 72 رسوندن. خانم ها، آقایان، جالبه ما داریم با هم یه کاری رو انجام بدیم. من کاری رو انجام نمیدم شما به من کمک بکنید، نه، ما هممون با هم داریم یک کار بزرگ رو انجام میدیم. باید تعداد 160 تا استیکر $100 خریده بشه. 72 تاش خریده شده، 88 تای دیگه مونده. که من از آدمای متفرقه انتظار ندارم، ولی از شما انتظار دارم که برید این برنامه رو لایک کنید، دیسلایک کنید. خواهش کنم دیسلایکی ها برن دیسلایک کنن لطفاً، که این کار باعث بشه اونایی که باورمندن برن لایک کنن. اما من منتظرم امروز در طول 3 تا برنامه 18 تا استیکر خریداری بشه. این دست شما ها رو میبوسه. تا حالا همه جور پشت ما بودید. بخش بعدی برنامه 2 تا بخش دیگه مونده. یه بخشش آقای خزعلی هستن و آقای دکتر ایجادی، آقای دکتر خزعلی و آقای ایجادی. بخش سوم آیا تلویزیون کانال یک تلویزیون سلطنت طلب است؟ من به این سوال در بخش سوم میخوام پاسخ بدم. ضمن این که از امروز تا چهارشنبه آینده برنامه‌های مختلف ویژه‌ای داریم. یه برنامه داریم به مناسبت تولد محمد رضا شاه. یه برنامه داریم خیلی مهمه، چرا شاهزاده رضا پهلوی، و البته برنامه 7 آبان. ماهستیم تبریزی، رویا جان اردکانی هم ممنونم، و مگی عزیز. ولی باید امروز همت بکنید که استیکرهای $100 تنها نمونن. میریم و برمیگردیم خودمون رو برای بخش دوم آماده میکنیم. 18 نفر تو این 2 ساعت باید که استیکرهای $100 بخرن. 18 تا استیکر باید تو این 2 تا برنامه تامین بشه.